yaransavye gutunganya icigwa kijanye no kugene amasoko ya leta yatanzwe cyane cyane mu byo bansavye kwari kuraba utunenge twagiye turabamwo. Naratanguye nderekana yuko mu gutunganya amasoko hariho ingingo ngenderwako tuteza gukurikizwa. Izo nazo nuko umuntu wese afite uburenganzira bwo guhiganwa, nuko abahiganwa bafatwa cyo kimwe tagukumira, nuko byose bikwa ku mugaragaro. Hanyuma akaba nuko hariho inzego zitatu, rumwe rutanga amasoko, urundi rurayasuzuma, n'urundi ruracungera yuko izo nzego zitandukana. Ariko rero twasanze kenshi atariko bimeze, harimo utunenge tutari duke twatoye. Amasoko amwe atangwa ka mwana wa mama, hariho ayatangwa mw'ibanga, hariho ayandi wumvikana n'umuntu, n'ayandi ubaza ibiciro agurisha. Urumva hose ivyari kuja habona bigirwa bitagiye habona, bigatuma rero haba ibintu by'uko nk'ibiciro biduga, abo bikora asanga sibo bari kubikora. Aho hose urumva leta irikirahomba. Hariho n'ayandi masoko atangwa iri ku mugaragaro, mugabo wasanga hari ababimenye imbere, ugasanga hari n'ababikozeko, ugasanga amasoko aronse abayatanga, urumva babishoreye. Jewe nigisha ivy'amategeko, nagomba kuvuga gusa yuko muri vyose no gukurikiza amategeko ariho, abayarenzeko bakaronka ibihano, ibimeze nabi bakabigorora, aho nta ngorane yohaba. Amategeko ari bameze neza, mugabo ikibazo ni ukuyashira mu ngiro.